Channel asina mayambu amukkasu hana taramna okjari. Channel asibu nungsibirabadi wari khak taraga thokpiki. Adom madongi mamal yamlabu khubi sing aduna subscribe amadi notification bell icon adada git launa amuktang nambira. Mathai thai nagi wari ni lai hinchaban palingi lebak aduda paliba ningthongna saurabu usap katlam usap adu yaungna ba lebak tuda leiba bamon ngamna baton tokre bamon amata sithabada ningthogi dandi phangani magi leijaba phijol phising setuna konungda usap phangnaba sagol tongu pawjenba manai tara kun maikai satuna pawjel loina chenkre laktaba thoklaba karigumba ningthogi cherak phangani arakpa brahman khudingmak ningthogi mana phangani konungdagi thapna leiriba brahman matai manaukso ningthogi pawjel adubo tajare karam tongi bamonupe kari se chagani ningthogi konung kabasi chamot pati yaroi ko Araiba phajom purisi ningthina su samlaga madamna satpa haibaduni khoisu napa nangbo khangbro konong haibado kadomdano kai hayamna lapano amukta taje khoidi brahman kanada hauruni ningthau konong satpase nongmagi lambi oiridra ngasi hekta satlaga ngasi halakpa yagadra adubu sattabadi yade kamdongni ining-thaugi akanba hukum nido Hajaraba phajom furit bamon nupina sujare ahing nganna hauduna iru maitha tawjare chandol chawa thinjile sagwal yachal laksil bamon nupina mangda bamon nupana tungda khudup thana thaurakle Kanasu thengnadi lambida khangna sanaba amata laibak sigi brahman pumnamak amata khaktana chatlidra akan maning thogi athangni chattaba yaro dandini asumna khane brahman na nido sugle plepte satpadi yauba ko wanaiti kayam waliba konung ado hangjai thengnaba khudingda yamna wali khumlai Karan hai helakle sarak paring chumdri sagol chen batap thare maya ha kadna matin tangai wabna humang na luple sagol ado mi tab urakte numit asumta silag kathil kaya lehowe kun kaya lalae mi di amatta urakte karino dana panang bo mi pong ude ko bana loiri ehakti hanbana phari yumlomda numit tagadaba kuidre karamna hangani amambada kanagi yumda changlak ngasi ahing lekrasi nong hek nganbaga iyum maikai pangkrasi ngai khodanu panang bo numit tage tasanu ahing mamai oisanu yum yongna basalasi hausi pukanagi imongda ahing leki hairuni mi bu amata udine mawong amani ngasisi leiri basidi yum kai mi leitaba hongnade kari sinungsa thirono thoba ma soina lakani kai leiba maphamda numit tai hainaba thoklenga si ekhoida taibang mi didairadana jiba panba amatta urakra nang bulambida adagi lambi masase sit nan ba yetlomda aikhoibo asomda haira siramo hoine haida haijilo mi sulerunga daba male ngai hakta pothadana sienbagi wabana loire sagolada numit masak udre arapada leiba potsing masien marang urakle wabana sagol sien ngamdre chau kraba yumjao amagi
tungana leiba yumdongpo maigi mangal ure thawai jiba chaukache mi leiba malida nupi thau mai thale amukta yengluse prap thaujile sagol mamai sum sille thangwe ade makhong ad khanglep leble kari sahum phangban sajai namtha thare khuji set na paiduna saungna bamon na pado sumang tamne yongnaba hinchabi ni piyamana nupi saktam lauduna samchet mingsel paiduna maki sembado ure mi yamadi leirine nupi oirba malene amukta yengune nupi nanga amukta haino nupi ni hoi karigumba amata haizage kari oirabano haibiyo ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯝ ꯍꯪꯅꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪ ꯂꯦꯛꯆꯒꯦ ꯃꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯛ ꯂꯥꯎꯏ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ sumatkhre bamon nupado budi loksing mangkhre yengduna leikhre pangthare asuk phajaba maithongsi naibang mi sapham malakte hingsabi sayon oiramni mayagi saktam mankhre da kadhai da amuk seluni jingnaba akiba poklabasu bamon nupi mihun khangchong chongle Kiwana masa nigle maya taubi hingsabi moithem tauba hore waramlani thapna lakpagi chak ising langluragi imungda nungaina pothabiyo sagolado sumangda punsile imungda changduna pothare chakhumda chak thonglibi maya taubi nu piduna ketha noktham migenga wari watai tore ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯦꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯟꯅꯕ ꯎꯁꯞ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯗꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯇꯣꯝꯇꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯋꯥꯠꯇꯦ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏꯗ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯔꯥ ꯅꯥꯝꯃ ꯆꯥꯔꯒ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯆꯔꯨ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯔꯦ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯚꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯉꯩ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯛꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯝꯕꯅꯦ ꯆꯥꯔꯦ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯍꯤꯞꯐꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ kisan noksan hiplari karino mana tawrise wakhal pungning laitade yumda hallasi haire yaba kawba laite bamon nupa apangba nungaina layu bamon nupi kari kanaba hallagumsi wana hingadabagi saru wata padana palasi Taibang mi dimande hingsabi sayon oiramgani kaha ama henmali magi masak phajaba nupa nangbu ngauruno mi mandi sayoni hingsabi sakthak oizani manana tabidi nupa ado nong hek ngan baga sachi sagol tongduna sa tanba umangda nong magi pharak pa sa da thonglaga sai makhoi
सा तान फंगदना नोंग फादोक यावबदा खो खो कामे साउबना असुम लेरकपा था मंगा फाजिनख्रे मसाना कोइने सत्तुना सा तानबा चलंबा फमलगा चारे हौजिक्ति साहिं चाबी मी सुरुप लौदुना मबुक फत्तबी हिंचाबी खल्ली मतोमदा पुंगनिंगदा नोंगमा नत्रगा नोंगमदे नुपा नुपी अनिमक अहावबा चाकलेन ओइरनी सायोन हैबी मयाना मागी चेंगले सकतमदा बामो नुपा दु ngawjari अहिंग नुंगथिल नाइदना केसन मोक्सन हिंचाबी पुंगाव हेक ngawhalle बामो नुपी फुंबंगने नोंगमा मपुरोइबगा महाका हिंचाबी खयाता तारनी मागी चाकलेन ओइख्रनी फना कन्ना ngangjai लोन चेंख्रसी हाइन याब कौवा लैते मनादो करिसु हापीदे बामो नुपा साउरंगने इराय लाइन हायरे चनिंगलगा सत्ख्रोना असुक नुंगाइने हिंगलिबसी करिगी चनिंगलिना हाकना वाखल सुकनung नुंगाइते नपी वानी लौदबा थोकलगा खंगनी यंगुदो lam asina lapagi idom satpa ngamdabani मतम खरा लेरेगा हिंचाबिना ओन मनुपीदो मचा नुपामा ngawrok ngawna pokthokle matik magun laikre हिंचाबिगी ई यावरबनिना top magun rasi khulei amani hek yengbada nungsiba singbada haira angakpan nong mata lovide angangato apokpi mama oibina nong mata khomlang pithakte karamna chawkhiba khangaude masa mauna phariba yengbagi pen masunaidaba angang haibada oikre matam koina mamita masa uba phanglatraba bamon nupi mahangna luna tawjai angang ato pambaga pobaga nungti makhong lebak tahande wakhal khara pothare awaba pumba kaujare pukri challe mai nei mamang thokle mai nei maning thokle mai nei ngai hak thana de angangi nungsiba matawdo mana hek pokchaba masada masagum tawkre ima kore apopi mama amagum angang yokpagi thabak mama ahan na oikre san saba hiragle amukka hena nungsire apokpi mama na nungmuta pamba poba tawbide marakta lauge tawrabaso angang do hekta kapthoki hingchabi oiningdre mioi mapok pamle mapana tongma sagola do machana tongningduna tawba do bamo nupi na tonghalle koina chali sumangda angang haraw uraga pen nokchai mamahan nukti maki semana nongmagi thabak ni hingchabi magi thabak haibabo thongba thakpa nongmagi mirak tarak yenglaga hingna sadum yotkani maru yaw sadum mado sikpa saiba haujabini sadum yolam dai khuding oli hingchabigi surupta bamo nupi udanaba pakhol hekta sijil masagi maming thonjare sadadan haina nungsina onthongna singkhre angangada marol mari tholagle chatpa haire chelakle chahi ama ngang sakpa hairagle apokpi mama thibide bamun nubida thirakche marak ta hingchabi misa chaning pokle kha chektuna makhang magi chinjak oirabaso mapuroiba oire khallaga pongning wakhal phathaje chahi amagi matungda itha hek thajadana macha ma phangjare bamun nubi mahaksa manaw nupi hingchabi thoine hena harauje magi chinjak yamlakle chaning manumita charage monda nungai ne laikre angang anuba chenbadagi sadadan mamaga thapokne koina sanaba chatlabaso hektala ai manakta mamagi phamung nakanda chahi masing hablakle chawba sum helakle pakhon chatpa ngamlakle mamagi mateng panglare nongmata hangdi mabu pokpi oirabaso mapadi ningi mama hango
सा तानबा हलकपा खुदिंग सुमांग हेक यौरकपा बाबा हाइना चेंथोकचे सगोल तोंगी तोंहली लैना कोइना सुमांगदा ममा हन्ना नोकसे मधुब उरगा नोंग नुमित अमदी चाउर सांगलबा सा बामोन नुपाना फरे मधु उबदा हिंचाबी पुमना हेक योनिंग मतिन जरा जरा सोथरे ngana chakhum changkhre chawna kakle hingna horen yotnaba sem sadana laikre bamo nupi na phunakta macha angang adu pamlaga mai yairi phunakta bamo nupi uiri ngai tanja lawduna yolawrage khankre hingchabi khulai thuna onkhre asengba satamda hingchabi sat kut yosenki sadum ahum mari kudakta haifet samin phangduna phat yenglai bamon nupi mi onsin bagi tanja do loiram loi phatringai uhore Karino isya kari tawrage maitana khutta poklibane bamon nubi swai lawna pakat khre masa pum manikre chumledana aina chingna ba mi sabi chabi karam taw me kwidi lona tanja yengduna bamon nupada tamjare thawai hingnaba chelase siba changba khangnar sifam sadana sirani aikoi amata khaktana imit mangna uhore chakhumda bamon nupi na ngangba do bamon nupa na lobide hinchabi masak matawda pumngaw ngawraba bamon sumat yai pubi mai thonga do hinchabi na onbani hairubada sawi chere upai leitrabi nupi do siba ngaiba takre mana pokchaba masado chawba ngai raga hinchabi magi khayata tadna sini khallubada wakhalna tumba yadre chagani thakkani khangdre nongma haukiba machani mak chawrakle mana pokpa machana champadan haina mingthole sadadan champadan anido yamna nungsina chana jai punna sanaminai punna chatminai mikup ama thadok nade amana amabu thinai yambung inaw hainabo ahal matam oirakle pangal thongna halagle nungti lepte sadan ba hinchabi kiduna nupado nongma gi warakle sa thiba phanglaktre maikai satuna sa leiba thibada awaba oire bamonada satan phangdana halakpa namit adudi saubana luton kabini hinchabi na onbanu pido mana masing thongdana chaba pamde saure sa pharaktaba namita manak nakluba yapote makhoi maril thitpa makhai sauna hongna ngangle sa pharaklaga harawi waba khangde na pado wai nongmata haide nupi atonbi saugdanaba yumda yokpa sasing lona halakle khungi mina uhore chaitu paidana tanarei sagol tongdana chelai mabu phaba ngamnade maikai hongdana mirak yumlak phaudana hui hogdong aphangba hatna purai magi nupi harawnaba sangol dagi sasan mirak tarak yenglaga satan ba horakle tawhidaba thabak tawrakle papunya khanglaktre matamna purakpa isielda pakhang pungkak pharakle sahi tara hairakle mapagi mahut sinduna satan ba chalakle sagol tongduna nungtigi sa phaba horakle haithoi singthoiba sadadan pangtak tawba champadan manawgi aswaiba lakpada mayambana awaba oihande machin manaw oibagi thakha khangne manawgi hakanda sadadan mi lai kibide sangkhraba labuk lamhangda suklaba umang phaudana machin manaw anina satan basatpa do sa thiba phanglaktre gyan leiba sadadan
ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯁꯥ ꯐꯥꯕ ꯂꯦꯞꯂꯁꯤ, ꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯋꯥꯔꯛꯂꯦ, ꯁꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯚꯥꯔꯤꯅꯤ, ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯋꯥꯅ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ, ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯅ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ꯫ ꯁꯥꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯃꯊꯦꯜꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ? ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯁꯥ ꯆꯥꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯦ, ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ꯫ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯝꯄꯥꯗꯥꯟ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯒꯦ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯝꯄꯥꯗꯥꯟ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ, ꯃꯆꯥꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯅꯪꯗ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯈꯤꯅꯤ ꯋꯥꯖꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ꯫